Khulumkha jotono no, chwng tabuk sokphaijak Borok Kathar amchaini Kolaghato. Phaidi chwng tabuk nailainani miya sari phaisingo je Bankundini nobar phaio oroni lukurokni nok hukrok baimarok. Phaidi chwng tabuk nailainai, yang phaising poilano nainai. Chini oro khoroksa chini ayungni bini songchama nok, o songchama nok rok bai thangbaikha, omo pura tongmani o nok rok bai thangbaikha, baiya kwnwi bini tin nukhung jeta tongmani abono yang side o khibiwi rikha. Chwng koinai mangpili tisanai no kaham bai tisanani bagwi. Erpore chwng nainai teibo nok bisingo, nok bisingo nailainai. Yamo tisanani bagwi. Naidi kaham khai morok bai thangbaikha miyani Bankundini nobar phaimani bagwi. Phaidi chwng tei khe teibo yango nailainai, tango teibo tongkho. Teibo oroni je barindani noksar tin rok baijak, abono chwng teibo nailainai. Yango teibo nai. Oro bo hadi, oro bo hadi. Morok bo hai khe, morok bo hai khe no swbai kang thangbaikha miya hwnwi je Bankundini nobar o. Naisidi norok kaham khe nuk mankha na. Naisidi yango teibo. Tei borok naisidi kaham khe no. Morok joto tin rok Bankundini nobar phaimani bagwi tin rok khitai kang thangbaikha. Nok bisingo nailainai. Nok bisingo bebak no sakani tin rok khugwi twlang bagwi bisna rok kisimang se. Mo joto o bisna rok kisimang. Joto kisimang se mo. Nok bisingo bo twi. Nok bisingo bo twi. Ani nok jotono nok khungni tongmani barinda jotono gurijak, barinda bai baikha, nokbo baikha, tabuk twi kongsa kokna nai tongo, ang tabuk bo jaga tongnani. Hwnkhe to aboni bisingo tabuk sorkar rokni thani tamo nai? Tabuk ang sarkar ba tamo hwnwi saijorno, tamo mwchwrwngno aswk nugwi ba saijo da khaino, abono ang kisa sakha ta. Mung khe tamo wngkha yongni? Ang da. Ani bumung khe to Robrung. Hingke iko nini yong chwlani khe Khiru. Khiru. Debbarma no? De hai Debbarma ta. Oro hangkora bui twlang phaibaikha. Omo, o ayo tin joto gothokjak, nobar phaikhe joto phijai komorok joto. Mo kholo tai tang kaisa rwkhe joto thangma khe mo. Kaisa bono ma khuliya. Hadi thata joto kisi. Naidi, thutai jaga rok bebak no kisimang no borok ni o jaga. Thutai jaga rok tei saka o naisik naidi, saka o omo hai kheno tin rok sugwi tong baikha miyani Bankundri nobar o norok nai naidi. Omo hai khe nok saka tin saka rok ni bo khub bebak no khulgwi tang thangbaikha borok tabuk. Haino kaplaijak, kuplaijak oroni borok rok. Chwng tini horo bebakno chini nok rok bai baikha, mai machaya twi ma nwngya, jotono wng baikha, nok bai thang baikha, almari rok bai baikha, nukhung rok khuk twlang baikha, jotono bai thang baikha, chwng tabuk boro tongnai. Tini horni simi chwng phatra phatra mamang, tabuk nok chalai chanani nuko nok kwrwi kho chini. Ri rok jotono kisi, thandi rok jotono kisi, chwng tabuk obo boro tongnai. Kya sadi chwngno? Ha? Ta sorkar tongsa se nok kwrwi, huk kwrwi khe ma tongo? Chwng tabuk boro tongnai. Chini chongthai kwrwi, chathai kwrwi, tabuk chwng birma manwi tongo. Paikhina khocha bo kwrwi, kunu khocha bo kwrwi, khina jaga bo kwrwi. Chwng vote norok vote phurkai phaidi, vote vote hwnwi, aphuru vote bad riya chwng. Chwng tabuk tongna nok kwrwi, chana mai kwrwi, chwng teso swangwi ma tongo, ma thokya buini nok nok, buini dua dua wngwi ma tongo, nok huk kwrwi. Hwnkhe agi ore norokno vote ni swkang rode vote ri phaidi, vote phaimani pore omo hai. Vote ni pore khai norok wngkha phaio, vote wngkha vote san phaio, chwngno phaiwi. Hwnkhe chwngle rijago, tabuk chwng suk thai twiwi chwng tabuk nogo ma tongya, phata phata bui nogo ma tongo, chwng tabuk boro jora tongnai. Khe vote panma, paimani pore norokni nok huk rok phai rina phaikha waisa phano o amchaini borok rok. Hai namo naiphaiya ta, boro sabo naiphaiba, sabo muti khe tong, sabo muti khe chana naiphai, gwnang khe gwnang gwnang, kwrwi khe asta kwrwi no. Khitai khutui jaga kwrwi khe ma tongo chwng. Tai phaidi vote phuru chwng vote riya. Norok bai nini mung tamo kha? Rupati. Rupati? Thik ase. Naisidi omo hai khe bongni ri rok bo si thangbaikha. Omo rok bebak no ri kisi rok ma tin rok bo hai khe bongni ri rok burung burung hai khe berajak o jaga rogo. Norok naidi mangpili kaham khe. Naidi o nok hinkhe bebak no kwrwi kha. Ah jaga joto borok khoroknwi tongmani bihik tei bwsai. Phiyaba miyani je Bankundri nobar phaimani bagwi o nok rok joto twlang thangbaikha. Naidi takhurok norok o mangpili kaham khe ni o nokni nokphangjwk tamo khai tong. Borokni tongthai jaga se kwrwi kha. Omo hai khe chini hasteni chini borok rok omo hai khe ma tongbaio. Naidi o hasteni borok rok bahai khe tongbai. Omorok bo haino bebak no sibai gang thangbaikha sakani nukhung rok bera bo mungsa phano kwrwi kha. Phiya tabuk bwsak ma si phaiya khe, phaiya swkang si omo hai rok khe, omo hai khe rok nok huk rok sibai bwsak ma si phaikhe tamo no chini hasteni lukurokni bagwi. Tei naisidi takhuk rok o hai khe no miyani je Bankundri nobar no sudu nok simi ya, ahai khe borok je samung khai chai tongmani o samung rok khai tangjaknai bo rubber bagan hwnwi je song tisalaimani, a rubber bagan rogo sibai kang thangbaikha. Naidi chini camera o naidi ma bahai khe rubber bagan bwswk tongmani bahai khe sibaijak baikha kwbangma khe oro. Tei o hasteni o jagani borok rok belai khe uanajak. Kablai kwlai wngwi tei bahai khe chanani nwngnani thwinango. Boni je chanani lama tongmani, o chanani lama no se ahai khe khlai kang thangkha. Borok oro borok rok bebak khe tabuk uanalaijak tei muktwi kungtwi bai wnglaijak. Oro boni je chathai je rubber bwtwi rawi je borok chalaimani abono se ahai khe miya sibai kang thangkha Bankundri nobar. Nailaini phaidi, chwng teibo norokno phunuk tongo, aste aste nok choyawi nai tongdi chini Swrangchati. Aswk buphang kotor kotor mahai khe swbai kang, swbaikha. Naidi kaham khe no norok naidi. Bwswk rubber bagan swbaikha. O manwi rok belai kheno kaplaijak muktwi kungtwi bai. Ta borok bahai khe chanani, bongni bwsano bahai khe pori rinani. Aboni tei borok belai no nukhungo kha khamlaijak borokni nukhungo. Sini mo rubber buphang bahai khe baikha. Bahai khe baikha. Naisidi. Takhurok norok. Naidi omo hai kheno oro bo o amchaini kwbangma borok lukurokni nok rok baikha songchajaknai jaga nahardi bo hai wng tongkha watwi rok sibaiwi bebak no bol rok sibaiwi tei oro teibo tongkha twi rok bo kwchai tongbaikha kwbangma no hai khe chini borok rok hai khe tonijago nok huk kaham kwrwi masa manwi ya bigra khangra. Ahai khe naisidi, norokno kaham kheno mangpili phunuknai. O nok rok bahai khe kang thangbaikha miyani Bankundri nobaro. Tei phaidi chwng bongni nokni tam tam khoti wngkha nok bubagrani khuktwi chwng khwnai nalaiyano. Oroni borok rok belai kheno kablai kwlaijak tei hai kheno uana chinta bai hai kheno siring siring khe achuklai tonglaijak nok nukhung rok bebak no khuklai tongbaikha. Norok naidi. Chini miya lobar, sarugo lobar phaima bai chini nok rok jotono nosto wng thangbaikha. Tai tongna jaga jukut khe nok anti gunti jotono lobar hai twijak lobar hai khe ani chwrai phan chini nukya kho. Aboni bagwi chwng chini rubber bagan bo prai no jotono bai thangbaikha kunu kunu kwrwi kha. Aboni bagwi chwng sorkarni kisa chubachu naio. Chwng le chini life bo mo bai se rubber bai, rubber bai se chwng chini life no mane wngkha khai successful khainai hinwi de thwiyasa hinwi asai tongmani mo kunu asa puron wngliya. Aboni bagwi chwng sorkarni kisa chubachu nango. Nini mung tamo kha? Ani mung Sochintro Debbarma. Norok miya horo boro thuraikha? Chwng miya horo de lobar haiphuru chwng nogo tongmaliya, jotono buini nogo thangma thubaikha. Hingke mairok de mas Mairok machaliya, phung ai se mai kisa macha sio. Hopung mai kwrwi, bohogo mai kwrwi, mwrwi thalaya chinta nanglaimani. Labat baijak, nok hamya wngjak. Praino para bo jotono buini bo joto nosto wng thangbaikha. Aboni bagwi belai khe uanamisang tongkha chini kami rogo. Wngkha, hai kheno o amchaini lukurokni kwbangma tongthai jaga, tongthai jaga simiya, tei hai khe songchajaknai nok ganti rokbo swbai kwlang thangbaikha. Naidi norok ang phiyokgo nukgano. Naidi sakani bo joto bebak no tini no. Naisidi takhukrok. Hai kheno o nukhungni nokrok bebak no miyani haino hai bankuni nobar phaima bai joto nukhung tang thangbaikha. Hai khe borok miya horo mache manwiya khe buini nogo se ma kharbaisio. Naidi miyani watwi nobar phaima bai borokni nokrok kagwi thangbaikha. Ahai khe nukhung khe sakani nukhung khe mungsa phano kwrwikha. Naidi borokni ri rokbo bebak no kisimang, bebak no kisimang. Nai naidi miyani je bankundri nobar o borokni nukhung rok bebak no khuklai tang thangbaikha. Phai chwng tabuk bubagrajwkni khuktwi khanai nailaino borok o nobar watwi phaimani ulo biyango thang tongbaikha, tamo khe tonglaikha, tamo khe chalaikha. O nok nahar naibaidi norok. Bahai wng tongkha miyani je nobar watwi phaimani jorao, phaimani ulo bahai wng tonglaikha. Miya horo nobar hamya gunui nogo ma thuliya ma chaliya. Buini nogo ma thukya. Tabuk mairok maisarok kwrwi. Nok hukrok kwrwikha. Baibaikha ta. Tei rirok sibaikha. Maitok muitorok kwrwikha. Khitar kwlama khe kotim rok uri baikha ta. Hingkhe to aboni bisingtwi sorkar thani tamo sanani muchung? Eko nok rok no mana muchung ta. Twi rang ri rok. Thangnai vote ni swkang norokno nok phaide sapaikha je vote ridi chwng sorkar phaikhe norokno haikhe nok rok nok huru. Sapaya, sapaya. Kebo nok mana hinwi sapainai kwrwi. Tabuk nok sorkarni hoite mungsa phano sep rok ma de mankha? Maya. Maya kho? Maya hwnkhe eko nokni borok bo kam rok khaimaya. Nini logi songnai, nini logi songnai tamo khlaiba? Khaimaya, sari hamya, ang niji niji no guri wngkho aji ma chari o ta. Kunu khaimaya, kam kar khaimaliya. Ang no eko aji ui guri bwsa sikla mangnwi aji chari ma ton ta. Bwsa rok chwla da na bwrwi? Bwrwi mang kwnwi. Hwnkhe masa kaikha okora, wngkhai eko mono kaikha ta. Tai kwnwi pori tongkha ta. Acha. Masa eko taklai kosom bwsai madhyamik masa rikha, hwnkhe masa eko 10 o. Nako mung khe tamo wngkha? Anda. Sompati. Sompati. Naidi. Takhukrok bahai kheno, tei o nukhung bahai kheno swbai kang thangbaikha. Tei ri rok bebak no kisimang. O nukhung khe, o nukhung borok bahai kheno miya horo ko naisidi. Tei chajaknai mairum rok tabuk phano o jaga rogo twi kaiya kho je miyani watwi ni phaimani ulo mairum rok bebak no sibaijak. Tei ri chum rok hai kheno bongni ri chum rok bebak no kisimang si. Phaidi chwng teibo norokno phunuknai borokni nukhungni joto bebak je tongma manwi khwnwi rok kisimang. Naidi norok asidi rijai rogo hai khe harok kwbangma khe nangjak. Naidi teibo norokno phunuk tongo, norok choyaui nai tongdi chini Swrang Chatino. Naidi o nukhung rok bahai khe kwrang thangbai khe borokni nok nukhung rokno. Tini hapang tong phano hapangni thani kunu naikoljakya, ahai khe ha nok to swbai kheno swbai kha, tei ahai khe building je tongmani building ni sakani nukhung pono hai khe khukrai twlang kha. Miyani je Bankundri nobar o naidi hai kwbangma bongni o nokhra o bongni je nukhungni manwi khwnwi tongmani bebak no o jaga mang. Borok tabuk borok bo haino o nukhungni borok rok bo hai kheno kaplaijak muktwi kungtwi bai. Chini borok mungsa khainani kunu lama kwrwi tongbai kha. Hai khe miya je watwi nobar phaimani ulo. Naisik naidi norok bo. O nukhungni borok bebak no kaplaijak. Tei hai khe naisik je watwi nobar bongni nukhungni manwi khwnwi rok tamo wngbai kha. Tei hai khe songchajaknai jaga rok bo hai kheno swbaiwi kwrang thangbai kha. Naisidi norok no manphi kha. Sidi kaham khe no o songchajaknai nok ganti rok bo thangbai kha bebak no khuklaiwi. Tei hai khe gana o je khungsa building nok tongo, a building nok bo hai kheno khuklai kwrang thangbai kha. Naisidi norok o amchaini o jagani borok rok belai kheno uanaraima phaijak. Naisidi norok nai tongdi choyaui no chini Swrang Chatino. O nukhung rok bahai wngbai kha. Tei phaidi norokno nok bisingo bo mangpili phunuknai. A nok bisingo bo. Naisidi norok bebak no twi mang tabuk se pondo. Tabuk se o nok kisi mangsigo. Nai naidi. Tabuk hai kheno o nukhungni je manwi khwnwi tongma rok joto swbai bai khe baksa swbai kang thangkha. Hai khe miyani je nobar o tei saka o nai naidi sakani bo haino je tin tongmani je kath tongmani o kath rok mungsa phano kwrwi khe o jaga joto bebak no khuklaiwi nokhra o khitar rijak. Hai kheno o nokni borok rok bo tini mokolni muktwi nangya wng tongbai kha. Hai khe nok bai swbai je miyani nobar o nok baimani bagwi. Norok naisidi, mahai kheno chini Swrang Chati mangpili o. Naisidi, o nok rok bebak no mo ba hai kheno. Miyani je nobar watwi o. Hai kheno chajaknai mairum rok kisima. Naisidi, tei tongthai o nokni ri chum rok bebak no kisima. Hai kheno kha khamlaijak o nukhungni borok rok bo. O nukhung ba hai kheno sakani je joto tin tongmani bebak no khuklai tlangjak, norok naisikdi. Saka o mungsa phano kwrwi kha, nokha simi se nukjak tongsio o nok, o nok nokha simi se nukjagwi tongsio. Tei mungsa phano oro o saka o je tongthai je saya khainani, o saya khaina jaga mungsa phano kwrwi kha, bebak no khuklaijak tei tongthai jaga je thumani jaga bo hai kheno kisi wngma. Hai kheno o nukhungni borok rok uanalaijak. Dirok bebak kisima norok naidi. Tam sanane, sai thani ni kam. Ni no maling phai, no maling de. E bajar de. Kokya sare. Sare ta ani muting thaka ai. Musrang sari na? Moi kisa de bai. Ni nu bai bang sara. Basaide nokhlao. Naidi o building rok belai bwrwk. Joto kubui kang thangkha. Tai naisidi o building ni sakani tin joto ulta khai riphaijak nokha o. Omo khe naidi nukhungni naijaknai TV rok bo bebak no miyani watwi o, miyani watwi o kisingwi hamya wngwi thangbaikha. Nai naidi norok kaham khe o nukhungni bebak manwi se phataro karijak. Norok nugwi mankha na slai slai khe swrangchati mangpili o. Naidi norok. Nahadi ani nok baimani miya watwi nobar haiyo. Takhu jora chwng kunu mai masa ekho, kamang khaiwi kunu thuna jaga bo kwrwi, chana jaga bo kwrwi, tongnani jaga bo kwrwi wng tonglaikha. Hwnkhe norok tabuk nukna o jaga o nahari naidi wngkho ani nok baimani miya nobar je watwi haiwi. Miya horo boro thubaikha norok? Miya horo orono tongkha. Hor eko 12ta 1ta jora, hwnkhe ar pore buini oro khar thangkha. Tongnani jaga kwrwi wngwi tongmaliya wngwi. Hwnkhe tamo sorkar ni thani tamo kok sana muchung? Chwng sorkar ni thani kaisa, chwng naio ta, chwng saijo kisa naio ta. Mara mano hwnwi. Chwng omo thamunani kunu moton kwrwi kha chini. Hwnkhe no thanglainani tini sorkar no je thangnai no. Thangwi mano thana hwnkhe sanani bagwi, dabi kisa khainani bagwi. Laka mung khai tamo wngkha? Mung khai Sobita Debbarma. Tei nini nogo borok rok bwswk tongmani? Ani nogo, ani poribaro, ani bwsa tabuk jora wngkho bo poribar kaisa khaijak tongo ta, nokhorjak alka, wngkho chajak khe chini eko poribar kaisa chwng kwtham tongo. Bwrwi kaisa chwla kwnwi, chwla kwtham ta. Hwnkhe kaisa to nogo kwrwi, takhuk jora chwng je tongmani hwnkhe chwng chini poribar, ani poribar kwtham tongo, hwnkhe borok bukhuk nwi ta chwrai kaisa tongo, aswk kwlwi. Borok bebak no buini nogo thangma. Jotono buini nogo. Oro bahai khe tongnai ba joto se khugui twlangjak. Tongma lailiya, ma kharkha buini oro. Takhurok norok khanai mankha na tini o nok phungjwkni khuktwi, o nok phungjwk tamo sakha tei bini nukhungo miya, miya je Bankundi nokbar phaimani, phaimani ulo tamo wngkha? Borok bahai khe miya horo chakha, miya horo bahai khe chakha, bahai khe thukha, sabo nogo thang thukha, norok khana khana tei tini haphangni haite borok omono koimung narwkha je haphang haite kisisa chubachu mankha bongni bagwi belai kheno hamnai hinwi. Tei hai kheno gana o naisidi norok, hai kheno gana je kaisa hani nok tongo, o hani nok bo hai kheno swbai kangkha. Je o nukhung ba haino tei je chamung bai chaui thangwi tongnani. O chamung bo hai kheno miyani nobarni, nobar watwi phaimani ulo siwi thangbaikha. Tei salsa salnwini yagulo momo morok bo hai kheno hamya wngwi thangbainai. Tei chwng borok hwnjaknai rok thinango bobo thangwi tongnani hinkhe chwng chana nango. Phiyaba tini je chajaknai je mairum aborok to bebak no bebak hamya wngwi thangbainai. Tini hai khe o nukhungni borok rok bo hai kheno kha khamlaijak. Naisidi o mangpili o boni nukhungo bahai bai tamo wngkha nosto wngbaikha. Tei bebak no saka je tin tongma rok, a tin rok bo khwlai kwrang thangbaikha. Tei hai kheno o nukhungni borok rok bebak uanalaijak. Tei borok bo hai kheno miya horo nogo ma thuya, ma chaya, ma nungya khe buini rogo thangwi tongbaikha. Nai naidi norok o nukhung bahai khe manwi khwnwi baibaikha tei bahai khe tin rok khitar kang thangbaikha. Tei je o nukhung je mai tongmani o mai rok bebak no kisi. Norok nai naidi saka o chitin kwrwi hinkhe bo watwi kwrwi bo sida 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 siya norok no naiwi bo uansugwi naidi. Naidi hai kheno o tin rok bo miyani nobar hai kheno phataro khe khitar kang thangbaikha aswk tin kaham kaham. Hai kheno kaisa kaisa tin paina khe bwswk rang na. Tei hai kheno borokni je Tiprasarokni Uansukmano tini kopal hamyani bagwi hai khe kisa se nobar watwi phai kheno nok rok bai thang. Tei abono bagwino Tripura hasteni lukurokno koi tei bwskango teibo nobar kotor tongo. A nobar kotor phaiya swkang jani jani nok hukno thik khainani bagwi. Haikhe chwng tini phai nok huk nobar kotor phai kheno horo kheno nijini nogo ma chaya ma nwngya ma thuya khe ma tongbai kablai kurai tei muktwi khungtwi bai khe. Tei aboni bagwi ang koina muchungo hasteni lukurokno tei bwskang je bisi kwtal phaiya swkang norokni ja ja tongthai nok rokno chai khainani bagwi. Iko teibo naisidi mangpili sudu o amchaini khoroksani rubber bagan simi baidiya. Tei o amchai tongnai kwbangma lukurokni no ahai khe rubber buphang rok swbai kang thangbaikha. Tei baksani khe buphang raui tongmani je bwtwi. Baksa khe buphang se toya kho. Toya swkangno mahai kheno miyani je nobar watwi o borokni rubber buphang rok mahai kheno swbai kang thangbaikha. Tei o nukhung rok bo mahai kheno uana laijak. Boni nukhungo thinango bo bahai khe chanani. Ahai kheno kisa kaham khe chai mani rubber bagan tisa narwk rwmani borok bo mahai kheno tei bini je bwthai, o bwthai maya swkangno miyani nobaro ahai khe baikha borokni. Ani bola baikha, labo kwbangma, kwbangma, kwbangma baikha, 50, 60 ta moton thangkha na. Ang tei bini nok bo kisa khuka, nukani. Bwswk rok baikha nini rubber bagan o? Iko 50, 60 ta moton thangkha na. 50, 60 ta rok? Naidi, o nukhungni bahai kheno manwi ri rok kisimang bebak no tei tabuk phataro ramjak. Tamo khe borokni bo ahai kheno sakani tin rok kwkrai kang thangbaikha. Naidi norok kaham kheno swrang jati mangpili bo. Naidi tei tong borokni nukhungo tei tam tong kwbai tong chwng abono nailainai. Aswk hai kheno nok bisingo bo borokni je miyani je nokbar hai kheno swbai kang thangbaikha. Naidi norok nugwi mankha na kaham kheno swrang jati mangpili bo. Nasi. Naisidi kaham kheno boni nok rok bahai khe baikha. Naidi, norok naidi takhukrok, bwswk uanama sinjak, kirima sinjak khe o nukhung rokno mi ahai khe kwrang kha miyani je nobaro. Tei nukhungni borok rok haino uanajak, tei tin rok kichigwi kwrang, kichigwi thangbaikha. Tei borok bahai khe swnamnani bigra borok rok hinwi rang ri kwrwi bahai khe swnamnani je swnammani abono bahai khe kisa kosto khe swnamlaimani. Tei haino hai miyani salo khe borokni nok nukhung rok bahai kheno swbai kwrang thangkha. Chwng abono phunuknai je haphangni thani, haphangni lukurokni thani bahai khe nok miyani nobaro juda juda amchai bahai khe nok swbai kwrang thangkha je miyani Bankundi nobaro chwng norokni thani phunuknai. O amchaini borok rok uana rijak bebakno bodol bodol uana chinta bai nok huk bai mani bagwi uana chinta wngwi tongmaikha norok nai tong nai mankha na. Naidi o nok rok hai kheno miyani omo bo kuakjak tei phati tereui tongmaikha. Omo buphuru kuagwi buphuru kuakna saimanya. Phiya ba mane o nokni borok rok belai no o nogo tongnani kirijak tongmaikha. Jephuru phano omo thuphuru phano kagwi kagwi kwrai mano hinwi. Tei hai khe je saka o je tongmani o tin rok bahai khe Khukri kang thangbai kha. Na yang bo kwrwi kha, mai bodol no sibai kha, mai kisa sa tongmani. Chwng nogo bahai no je thinangni bo je chawi thangwi tongnani o chamung bahai kheno miya o kisingwi thangbai kha hinwi tin nokphang sawi tongo. Norok khwnai naidi nokphang khwktwi nokphang tamo sa chwng norokno chini swrangchati mangpili o phunuknai. Ani song chajaknai jaga rok. Nairok bebak miyani je nokbar watwi o nok rok bo hai kheno khugwi kang thangbai kha. Nasidi mo nok o tin rok hai khe nok rok khugwi khitarwi kang thangbai kha. Tei mo hinkhe mairum. O mairum rok mo hinkhe mai. O mai rok bebak kisimang omo rok. Tei saja sanwi hwnkhe mo bumuk se achai ano. Tei borok bo haino nukhung bo uana laijak, kaplaijak. Mairok bo haikhe si thangbai kha hinwi. Ri si kangslai maya kho. Hwnkhe ani ao hamjwk bo tar khina khina thang pho ma tam nogo saka gurum phaikha hinwi hino. Ola nogo sa hablai malai liya. Ang haino noba kena khe ma chuki bising hapdi hino. Chuki bising hapdi malai khichlang kwchai tongkha. Hwnkhe yango habaja habaja ga ongkhor je malai ang thwiya thwiya tini le. Hwnkhe ani busuk bo ang logi logi hapjak kha ta, hwnkhe bwkha habwi thangjak kha. Abono jab waisa khiklaio, waisa tisao, waisa khiklai, waisa tisao, hwnkhe ba chuki bising leng de lengkha, tamo wngkha ang sai se manliya. Da miyani je nokbar watwi rw nini ma nok rok bwswk khoti wngkha na? Iko nok rok pai thangma kya, iko nukhung rok pai thangma kya, pala rok pai thangma kya, nungo bera rok uri ri twlang thangma kya ta, iko mai kisa misa tongma si thangma kya. Miya horo de norok boro tonglai kha? Iko tai khungsa nogo kunu mone khe chuki tolo khe habwi ma tonglai jak kha ta. Hwnkhe miya horo de je ma chakha ma nungkha de? Boroni mai mo, mai misa ma songlai yang ba habang phaimani to kutorop se. Ya ani busuk song song se mai masa jaliya gwja horo. Bote songlai khe na sa joto se nok muting thangbai khe ang kai. Aboni thani nok, aboni bagwi nok sorkar ni thani tam sana muchung? Ang chwng dabi rok kisa iko thamung torop phano kisa misa sana muchung ta. Chwng bo tabuk hotate boro ar kaisa rang rok manai, abo sorkar tongma sorkar chwngno kisa misa saijo rikhai tao kaham wngna kok ta. Khwnai mankha na norok tabuk o nok phangwi tamo saka haste haphang thani borok koimung sano tei sep mana naio borok haphangni thani norok sep mankha bai khe chwng hai kheno. Chini swrangchati bo thwiyasak hasteni lukurok thani hai kheno mangpili phunuknai. Tei naitoni nok chaya bai chini swrangchati no. O yang lengra hwnkhe, ta bihik bo mokol nukya kana hwnkhe. Naidi, o nukhung bo haino bura buri se tongmani. Phiya bwsa hinjaknai tongma khe bobo samung tangjak maya, tai je o nok phangjwk hinjaknai bobo mokol nukya. Tei hai kheno o nukhung no bo bebak no kisimang norok nai naidi saka bo. Hai kheno bebak sakani je tin rok khukrai tang kha omo bo miya o je no miyani je nobar watwi o. Tei bongni je thutai jaga, thutai jaga rok bebak no kisimang. Tei gana o bwsajwk tongo tini o nokphang. Naidi norok bini o chakra bwsajwk tongo, bo hai kheno samung tang chaimani jora bo bongni nok rok hai khe baijak. Tini haphang hoite borok bo hai kheno mungsa sep mayani bagwi tini borok hai kheno kwbai kichik wngwi o nukhungo ma tongbai. Tei phai chwng tini o tabuk nokphangni khwtwi khanai nanai ano tei miyani je bankundi nokbar bini nukhungni manwi tamo tamo nosto wngkha. Watwi kwlai se joto tusu ta chai narwk sa khaje nai ta. Iko joto lamda nadi kur kaya mo kansa doljak joto lamda joto sik nadi dangno kukrung. Buino ma thui jotini. Mam sung charo mai bo ma chang hai ma thu ta kha. Tang khasi na ne bo birma nang suk. Hingke tamo sorkar thani tamo koina muchung? Sorkar thani tamo sana muchung? Dalang phar to, dalang phar to, ma phar to, muti phar to. Dalang phar ta phai to kwlwksa khe pan chwng kwnwi tongjrok tei ta khanse. Usuk kosto khe bai khe tongnani. A tini khe bo pai phan khe bo gwlang bwlang nahari sap nahari. Mo bisi bas baluya ko. Tei tang phaidi sa. Bo de bo khaino Isor bo age da ko bo. Sorkar bo chwng tam khaisinai. Khar khaino. Nok se samba dirok sitinai chwng tam sasina tei saka pai kai kok pai kha tei. Birma nangsukha kento ba. Norok nukla kha nai tusu chwlam de ko chini. Jaise kamse chini kamse lam. Tusu pas paiya. Paiya ngi se. Telang se mali ya, bai ke telang na tung se. Chung se sa chung sa ka sini phata pati da tusu tam ko bakhna ne, jai tam ko bakhna ne. Ai je do do kuli tong sa ang bo. Kamse kamse chumjak ya, ori kamse chumjak hai hai thaka thak kumo te. Abono romwi narwk se nogo johor johor hinwi nogo ta bayar hinwi. Atwi se. Abo twi ba sok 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 twi tong su. Twi se, twi se kuplung thaka sai na khibe ke. Iko sukuri ke ayang joto no twi kuplung. Abo sorkar khai ke ba khai jakha. Khai ya ke ba pai kha te khai se buri buro na kaisa bumo kun ya kaisa ora. Bwsarok chwngno tini kwrwi ta khainani. Keno tabuk chamari bahai khe chalaijak ajimani. Okhorni bazar mani jai chwng. Bazar kisa manjak, ang bai mai kisa paijak. Ang bai nok thamukjak ya ta. Batar ore bwswk man norok? Bo hajar. Ang hajar kaisa manjak bo. A hajar kaisa rang bwswk. Bokoi hajar mano, ang bodo blind batar bla. Ang mo kunu ge ba hani mano. Mo 500 man ta, aswk si bla tei. 700. Aswk si man bla borok man. Amo charo chana. Nok do thamung no, amo thamung jak ya. Tam khe thamung na babo. Chana khe tam chaka cha kothok kai, buju bura khuk ba silai re. Ayeng kahai bo gul gul chai mali ya. O birma nangsukha birma mo. Ne se mai masala ya. Mai masala ya, iko mai kisa songjak tongo. Semiya horo thumane boro thulai kha norok. Bo nogo thangjak kha ta. Amo kwchang mani ri kom rok ang sa. Bungla amo ri, ri watwi siprak ko. Amo tola kisisi kosa. Aro kuchulai thola jeka. Naidi, takhuro o nukhung haino. O bisi o se o nukhung tin bumani. Phiya ba o nukhung borok to se tongya kho, tongya swkang no. Miyani ban kundri nobar o nukhung. O nok rok bahai khe swbai tabuk nokha o berajak. Naidi o nokphang achukjak, ahai kheno uanao tei bwkha o kha khamani phaijak. Nogo ma se ma tongya kho. O bisi o tin bumani. Tei ma tongya swkang no hai khe miyani je ban kundri nobar o, o bongni o nukhung rok bo swbai kwrang thangbai kha. Norok naidi. Naidi o nok bo tongya swkang se saka o tin da tongkho kwrwi. Tai ko tin bwskango khikrai riphaijak. Norok nai mankha kaham kheno chini Swrang Chwngtwi mangpili o. Chwng oro nok tang phaimani aswk kosto khe tang phaimani mas ma tongya kho, ayang kheto o bo twi torwi tong se maya aro bo twi torma somoy o kheno tongwi maya kosto wngkha chwng oro tei phano oro phano tong phaijani hinwi. Nok tang phaima se tin kun mote kosto chaya chaya ni gari tin buma se ko bwtwi khe talang thangkha chwng tabuk bwtwi khe oro phai tong phainai. Wngkha chwng aro kisa twi torkha khe chwng bwtwi khe tong sinai aro kosto khlaiwi. Aswk chaya chaya nwiya nwiya kwrwi khe chwng oro kosto khlaiwi tong tang phaima se chwng tabuk. Nok se mwtwi khe kwlang thang chwng tabuk boro rang mani mo tang sinani chwng tabuk. Boro rang mani chwng tabuk. Obo tin rok bubai sinani teisa kath rok paiwi. Kheto bo watwi no twi torkha khe watwi phaikha khe twi torkha khe jotono plat khai kwlang thangbaio. Kosto kosto. Aro bo tongmani kosto sorkar bo kung phano nobo maya. Mo chwng kosto kosto khe asa aje ui chaya chaya niya niya karwi. Oro tang phaima se. Mo bo mwtwi khe je talang thang se chwng oro bwtwi khe phai tong phai se aro khe bwtwi khe tong sinai chwng. Takhuk bukhuk norok nai mankha na. Tini o bukhuk tamo saka. Tei borok je nukhung kheto o tongkha ba twi ni jala tongwi maya. O hai khe watwi ni jora o hinkhe no watwi phaiwi o nukhung twi nangwi thango. Twi nangwi bai tong maya. Tei hatungo phaikhe bo hatungo je kisisa rang kwrwi phano kisisa ajiwi tangmani. An o nok bo tosi tongya khe tongya swkang na hai khe miyani ban kundri nobar o o nok swbai tang thaikha. Tei o nokni bukhuk tamo saka nok sawi mankha na. Tei Tei hai khe bo haste haphang thani bo hai kheno koi khe je chubachu mankhai chao hinwi. Omo sema bo iko, borok hai sema borok rikha, omo joto pai thangbaikha. Pama yagulo borok hai jak nok tin bura hinwi nok kwtal rina hinwi borok bui ri thangya. Borok tabuk ano kunu permission riya, kunu nok riya, nok khungjak riya, mo riya. Borok vote mana phuru wngkhai borok security koi phaio. Tak je mo phuru wngkha chwng sisi dam rijakya. Hangkhe chwng rajniti hing tam tongkha ba. Ha? Nok rwna nok nang thangwi tong swnai borok wngkha, buna koi swnam nok riya, kunu riya. Chwng tei tang khe sinai. Ha? Borok ta omoni yagulo bo ta wng thuai nai. Ta ibor khaikha, bujdani budget khaina bujdani thai, bo phul butor ga member chairman rok. Naidi, takhukrok, o nokphang takhuk tamo saka. Karon vote ni swkang hinkhe chwng gorib borok, chini kunu se kwrwi, chini jaga bo kwrwi, jomi bo kwrwi, chwng tamo chai thanai. Vote ni swkang hinkhe borok no chwng ta sorkar nai, chwng sorkar naio. Chwngno khe suida rithok, chwngno chini nok, tang khe chwngno chini je clear je pai tang chwngno pai rithok. Naidi, o takhuk tamo saka bini nokphangni bagwi. Phiyaba hasteni je neta montri vote ni swkang hinkhe, vote ni swkang hinkhe nok ribano hinwi vote ni aoimung khai paio. Phiyaba tini vote paimani yagulo hinkhe nok borokni o nukhungrok naisikjakya. Tai nok rinani hinwi nukhungo phai thampajak. Nukhungo phai thampajak. Tini hai khe o nukhung phaimani, bok phaimani pore o nukhungno jai khaijakya. Tei borokno haphang hai khe mungsa phano nok rok tang nok rok rijakya. Tei o nukhungni borok rok hai kheno kha khamlaijak. Phaidi khainai chwng o nokphang ni khuktwi khe tamo saka phaiya swkang borokno. Phaikha hwnkhe ang hinkha ani nok kothor kwlaiwi jotono paithangmaikha ano jeba mungsa bebsa khai ridi hinwi ang sakha. Hwnkhe borok phaiwi photul bui twlang thangkha ang o nogono thui tongo rokowi. Omse borok kunu khoj bata se khailiya. Riwano photul bui twlangkha hinwi le sao risi riliya. Hwnkhe ang hinkha ta norok vote ni swkang khe bole vote mana bagwi ano wngkho jatre pot sabaino hinbaino norok aphuru kai riwano ahai wngano hinwi sawano. Ta khe kunu se manano, manano, eko bosor kaisa aikha. Ta bo khoj bata kwrwi. Hwnkhe bui khe nok pao hwnwi rang manpho jatre pot wngpho ang khe amtwi bo maya. Hwnkhe ang tobo siring siring khe tongo do. So sokpaiya hwnkhe ang boro mana ba, ang banta kwrwi ang maya hwnwi ang tongo khe ta. Hwnkhe eko miya sarigo khe ang ani angsajwk nogo kwchar hwnwi thangkha ta. Hwnkhe ang nogo tongkha ang khus thwikha mo. Ang boro banji khamo sa khari thano ba ang boro khari thangkha mo. Buini joto se gate rijak mama. Ang thwikha mo ta. Omse borok eko ta bo. Abono ang tini phung ai khe hinkha ani bwsano ani nok bumtwi wng tongkha. Ang thangnani ang mai mui chalangliya hinwi himani bo hino ma miya sari mai ma chaliya. Mai chawi thangsini hinkhe ang yakung bai himwi phaikha lama odek modek hinkhe ang wngkokha gari manwi kasai phaikha. Gari manwi kasai phaikhe ani angsajwla kusu tin pai tongwi bogathoro batho tam wngkha. Ma kwrwi kha nini nok hwnkhe no yakung da bokhora jak twi wngkha yak bo. Nogo hai khe no ang kha siya wng thangkha mama. Ang kha siya wng thangkha nogo hai khe no. O ang tak bo jaga tongnani. O si nogo hai pale hambo hamya bo chukru kuru ang o jaga no bomwi songwi chai tongna mani ang tak boro tongnani hino. Ani angsajwla no ma nwng tak abdi haino bokhorok khe. Ang tak boro si tong sinani. Samni nogo ang thangwi bom sina ba. Gemni nogo phan thangwi bomnani kwrwi. Naka moi nini mung tamo kha? Sukmoti. Sukmoti. Ang ke ani logi songbo kwrwi, logi songwi biti kholwi ang thamung na bo. Ang bumtwi khe wngko thamung na ba. Ang bo ham bo hamya bo jano khujrwi tongjak bole. Tabuk tumung ano tai nailiya hwnkhe. Ang tai mama ang tai nokni bo ongkholiya. Ang yapri phan tai barokliya. Ang jesmang khaiji to borok. Khanoi mankha norok tini o nokphang tamo sa. Vote phaiyani swkang hinkhe vote ni, vote manani bagwi o nukhungo phai sokphaijak. Phiyaba thangnai bisio o nukhung kothor phai pajak. Norok no mangpili phunukgano, norok naidi o sakani tin rok pajak. Phiyaba phaiwi thangpaikha, photo tisai twlang phaikha bo. Mungsa phano samung khaijakya. Hai kheno miya o nok phangjwkno kwrwi phuru nok watwi phaima bai o nok rok haino hai teisa wngwi thangbaikha, pawi thangbaikha. Norok naidi kaham kheno o nok phangjwk tamo saka, kaham kheno khwnai mankha na o nok. Tei hasteni neta montri rok chwng kaham, chwng kaham hinwi sai tongo. Phiyaba Lukurokni bagwi uansukya borok. Tamo khai o hasteni lukurok tamo wng tongbaikha, ma cha ma dong, ma cha ma de ma cha aborok uansukya. Phiyaba borok je bo phona hamya, phona hamya simi se phunugwi tongo. Hasteni borokrokni bagwi mungsa phano kok saya. Tini naidi o nok phangjwk bukhuk tamo sakha nok khwnai mankha kaham khai. Haikhe no nai tongdi swrang se naiya baino, kok choya baino norok nai tongdi. Chwng norokno phunuknai. O nok bo wngmani agi kaham tongmani. Phiyaba miya nobar watwi phaimani pore khegwi tongkha. Buphuru bai kwlaini sai manya bo. Haikhe tini o nogo tongnai rok bo o nogo tongwi manya. O nok je para hamya wngwi tongmaikha tei khekjak miyani nobar watwi o. Norok nai naidi kaham khe no chwng norokno phunuknai o nok bahai bo obostha o tong tabuk khegwi tongkha. Tei o nogo tongnai borok rok ma tongya tabuk, borok buini nok rogo se thangwi tongjak. Hwnkhe omo haino o nok khe buphang kwlaiwi baijak, norok nugwi mankha na o gana o buphang kotorma segun buphang, segun buphang, segun bere kotorma bai o nok bo haikhe no swbaijak. Nok sini mo parang burung uro. Bagan borokni bumung sana nang na. Kaka nini rubber bagan rok bwswk baikha na? Ar mo emne 35 rok kai thang mo. Tei ayang phala bo tong ta. Tai nwng tabuk abo sorkar thani tamo sana muchung? Amoni khoti puron ma khai cha ta. Khoti puron ma khai cha na. Tei tam. Ono bani. Mamani bebsa bo khai phai to sno. Chwng ta bo ta tongna phang tola tola to tang maya. Gandhi bo na hade, tei kaisa gandhi bo. Amo bo kwa re wng tong ha. Swrangchini naitonai hasteni lukurokno hai chwng tabuk sokphaijak Borok Katharni Nurua kami amchaio. Hai Urua kami amchaio. Hai tini o amchaini miya je Bankundi nobar phaiye bahai bahai khe saboni nok busuk khoti wngkha. Chwng tabuk oroni o amchaini tai chakrajwk khoroksa chini moi bini khugo chwng khanai nailaino tamo wngkha borok miya horo. Moi nokni nogo miya Bankundi nobar phai bahai khe tamo tamo nok rok khoti wngkha. Laga nok rok khoti wng thangmai khe, eko nok rok bai thangmai kha. Hwnkhe chwng bo eba tongna jana ja kwrwi kha. Ihi phung ai bo nok kupulung wngo jotono team bo. Ano lasa lasa uri jak jani team jasi sini malai le liya. Tongna jaga kwrwi kha. Eko abono tabo amchaini o member rok wngo chairman rok bo tabo phai khus pata kwrwi kho. Tai o MLA hinjaknai rok bo phai khus pata kwrwi kho. Chwng tabo sorna the tongna kwlaino, tam tongna kwlaino. Chini dabi daba rok bo to tong, chwng tabo tongna se jaga kwrwi. Buphang phango tola tongna bo buphang bo jotono kwbai. Tai tamo sanai ko. Kosto birman khai ma tonglaijak kha. Miya sani se chwng mai ma chalaiya kho. Mai songna bo jaga kwrwi kha. To karai beng uri thangbai kha. Iko abo hai ta. Phaidi khe chwng tei khoroksa takhuk khuktwi khanai nailaino bini nok rok bo bade baikha chwng swngwi nailaino takhukno, takhuk nini nok rok bo bade baikha. O, ani nok bolte ani nok bo baikha, hwnkhe tak jat iko ani nok ani, iko ani mama nok bo baikha, bini nok bai ani oro thuknwi rwkha, tarpore ani nok baikha. Hwnkhe ta nai tak chwng sorkar nai chwng naio, chini oro member chairman rok bo chwngno kaisa phano hai nainai kwrwi, tamnai chwng jeta je wngna phuru khe vote mana phuru khe borok hai nai phio. Borok tamnai aphuru khe koisa koisa hwnkhe ta khe vote mamaya kwbai hwnkhe sebo chini a nok sebo bo hai phuru buina phaikha. Phuru buma pore hwnkhe i mana team kwtal nok manai. Chwngno iko tak kuno bo proof phunukmaya kho borok kuno bo khailai kho. Ya taklai iko election gana khaijak, election gana borok budi khaijak no. Omo ang tamnai je sorkar salo chwng omo suno proof maya. Tamnai joto mane joto digino MLA nok joto digino baijak mane je baijak no chwng omo sorkar salo chwng dabi nai. Norok miya hore watwi nobar watwi phaimani pore borok thuka ebong made ma thuka miya hor rok. Mara horo je watwi hebru wngkai mara ma thu ma thu ang sidi kutwi kutwi wng thaka. Bra ngo tim uri kha ang suki tolo sa hamma tong so boro watwi sarka ang saisi maliya suki tolo mukti thangbai kha. Ngai tabuk norok sorkar thani tamo nai tabuk? Sorkar thani tak jara nak banya no ang mane sorkar no ang koina muchungo jab je nok baio mane sorkar rok onokno sram isu no ang kisa mane sorkar thani ang dabi khlaijak ta. Tongmungno khlai hwnkhe bwskang thinango tamo khlainai norok? Domungno jera nok baina rokno mane tamo nok riya. Omo wngkha ang yapri ano nokni ek til phano ano bari man nanglak. Ang ris riya. Tamo riya? Ang vote riya ta. Hai hai khe chwng hai khe bwskango phunukna na yang ang history khwnana painai, yang abo hai khe chwng bukhuk tong, bukhuk no swngwi nainai, bini nok rok chwng bade bai khe khwnai nainai. Bukhuk nini nok rok le bade bai kha? Bai thangkha iko jotono ubo thung thangkha bla mo tabuk. Nok si nosto wng thangkha chwng tabuk oro bai bwtwi khe phai tong phai chwng. Taklai si bo ate hino no khe tongo bo. Twi tor khaino, twi tor khaino chwng nogo se tong se malaya. Nok bisingo jotono twi rok hap thang baio. Kosto. Ate hino no chwng oro kumote kumote khe chaya chaya nwiya karai. Chwng oro tang re phima se. Eko pas bes le se le ya khu, bas balok ya khu. Chwng oro nok tang re phaimani. Kumote khe team kisa bui ri phaikha. Eke chwng phainani hin tong ta. Ke chwng motwi khe mo team se motwi khe talang thangkha kai ba joto se ubur khe talang thang khe chwng bahai khe oro tong phai sinai sa. Chwng abono tabuk eko nok rok kisa man khe ba chao ta. Borok nok siriya khe bahai khe chwng oro phai tong phai manai. Nok se kung phano ri siriya khe chwng bahai khe chanai mo. Boni mankha se chwng oro boni dabi dabar kisa phano nok rok mankha se chwng oro tong phainani. Chini tai khomta kwrwi chwng oro phai manani, oro nok tang phai manani. Khwnai mankha norok o bukhuk tamo sa borok agi tongo kheto o. Khe o kheto tongma twi tongma jora hwnkhe nogo twi habo. Tei nogo twi habo hinai hatongo nok tangma ba. Nok tangwi tin bukha. Tin bumani yago nok kwtaro ha se habya koba. Haibe sikangno miyani bankundi nogo bono norok swbai bai swbai tang thangkha. Borok mono tabuk tei phan kwrwi khe bongni sago o nok tangnani bagwi. Haini bagwi borok haphang thani koikha chubachu, chubachu mannani bagwi. Phaidi hai khe chwng teibo khwnai nairani o amchaini lukurok thani, mang camera tisnai mangpili no, mangpili tisanai no koinai yango tisanani bagwi. Hai khe chwng tei chini gana khoroksa dara bo tongo, o dara no bo swngwi nainai chwng bini nok rok bade baikha. Dara nini nok rok bade baikha? Ani nok rok khe emne bailiya, hwnkhe ani nok gandini joto bera rok, twi gola, dek, hwnkhe kwbangma gas toni mani ang korok jotono bai uri thangbai khe ang bo sai maliya, ang nongkhor se nai maliya. Hwnkhe jephuru nongkhor naiphuru se o gas toni mani hwnkhe nini twi gola, hwnkhe karai rok uri baijak jotono. Emna hachal hachal khe uri kwlangbai kha. Hwnkhe ani je, ani yang leptin nok rok bo jotono bai uri, uri kwlang thangbai kha. Hwnkhe ang ulo aboni pore hwnkhe ang nokhlai nai nai mani ani o jagani je current tar rok jotono bebak soi kwlai thangbai kha. Hwnkhe buphang rok bai kwlaijak, ani nok kuchuk rogo bo kwlai, nok saka rogo kwbangma kwlaijak. Hwnkhe aboni pore hwnkhe doi ko ang nai oborok nukha to horo nahar naikhe oborok nok rok kwrwi nukha. Hwnkhe obo hai khe. Hwnkhe abo nwng tini khoroksa o amchaini borok nwng o amchaini je nok rok baikha borokni bagwi nwng tamo sana muchung sorkarni thani? Ang khe obono sana muchungo je sorkar swngwi to naidi, tabuk miya sari phang wngmani miya. Emne 8ta obo hai rok, 8ta rok wngya, 6:30 hoite 7ta obo hai time rok wngmano, je ang je. Hwnkhe aphuru bo je wngma se, tabuk laka time tongkha. Hwnkhe tabuk bo se sorkarni khoroksa phano se adong. Nini chairman hindi, nini sino jani gaon sabha ni borok rok hindi ba, nini block ni hindi ba SDM hindi, kebo khoroksa phano se tabuk nukjak phaiya o jaga. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk mane biyang thangnai tamo khlainai chwng kebo palmaya wng tonglai tei eko je kebo ba jan jani eko baimani jan jan thamolai tonglaio je sa tei obo hai khe. Nok nai mankha na chirung chirung chirang chiri koktwma o chwng hai kheno tini o Borok Kathar Urua amchaio phaiwi o je miyani bankundi nogo phaima chwng tisaka tei hai kheno nai tongwi chini chirang chiri choya bai chwng norokno phunuk tongnai. Hambai. Naidi takhurok, o amchaini bororok nok huk miya baimani bagwi miya borok tabuk sak jora bo buphang tola se kulum kotor khe ma tonglaijao. Miya nobar watwi phaimani ro tabuk sak jora borok haino hai buphang tola o se kulum kotor khe ma tonglaijao. Boni nok kwrwi kha tei tongnani kwrwi kha. Tei hai khe bo borok miya horni simi ma chaya ma nungya. Ahai khe buphang tola o khayokma sinsa khe, achuk tongmai khe baksa achuk tongmai baksa bwsai tongbaio. Tei ahai khe tini o amchaini sudu nok huk. Tei o nok kwbai, sram tongo. Tei bwswk nok bai khna norokni? Nok rok bai kha, bai phano tuli rok bai kha ta. Gantwi rok. Nok gantwi rok bai kha. Tai sorkarni hache kun da? Kunu saya ko. Gaon sabha ni borok phanya ko, phaya ko. Hingke tam sana muchung nara? Kisa khoti puran ba sanai ta. Mungkha ta mungkha? Buddhi. Buddhi. Da. Take sa kok, jotoi omon bagwi ya, karon ni simi boya sini borok, tama tongthai chakrai kwrwi, ngo kwrwi. Ta jotoi o nok rokno jotoi sorkar jotoi sram ni maya khe chwng lama kasunai. Chwng omono chwng tam khaiman mamaya chwng omo, chwng jodi romni chwng vice chairman rokno, chwng secretary rokno jodi sai wngya khe chwng lama kasunai, chwng nangkhe thwi rina nangkhe chwng thwi rinai. Aboni karon jodi chwngno mane tamni sapta kaisa ni bising jodi wngwi rwkhe chwng thangwi lamao chwng karon tamni cherairok korogla porina nango, lekha khaina nango, khaina nango, nokhung rok khaina nango, hwnkhe nogo mane tamni current kwrwi chwng pori maya bwle, karon chini chwrai tongo, bwsa tongo, chwng karon kwrwi khe chwng pori se maya, chwng bwrwi khe porinai ba. Karon tamnai sini mota iko norok nukha current pala khudi kwbai ngo kwbai. Chwng jodi amswng je jodi current sani pai khe chwng current office o thangwi chwng apply rio wngya khe chwng lama kasunai. Chwng direct chwng current office o thangwi chwng Hejamara thangwi chwng direct apply rio jodi current o current wngya khe chwng direct thangwi chwng lama kasunai. Hwnkhe chwng obo bo nukha je norok bo nukha na thaisingo o jaga je current khuti je baikha, current khuti kainwi baikha. Baima pore tei current saka o buphang kotorma kwlaijak, tabuk ha o no current tar kwlaijak kho, norok bo nukha na o jaga. Hwnkhe current tar no je chwng tabuk tamo khaino chwngno abo current department ni borok bo kebo phaiya. Hwnkhe current sal bwswk jana haino tabuk a current sakani buphang tabuk bo chwng norjakya kho. Norok wngo department office, current department office jate jano kha. Hwnkhe chwng omlo chwng sini bai chwng pailiya kho jani jani iko team no lainani nok wngo no lainani obo hai hwnkhe chwng thang se maya kho ta obo hai ta. Hwnkhe tabuk current tar pura ha o kwlaijak se kho. Obo hai. Hwnkhe aboni bagwi chwng o current ba sal bwswk jana nangno phainani abo prosason borok jebo khoroksa phaikhe chwng chano nangkha mo. Current to phaina nangnai bwle.